Gino, gino, gis, gino, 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 gis. Hey, hey, gino, gino, gis, Gino, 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 gis, gino, gino, gis. Gino, gino, gis. Gino, gino, gis. Оцос 15 октябрь Кустай райгурдыл сахассада хсоязы. Автомайян умстал явыртти бейрустун одам зардаты. Абундар одам кустай варзын кадын каненс мен каткан дзысты. Сабинер мадзурын набазун фала кустай нфкфене вадин янум дзуры. Емдзӕвгӕтӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг арынц ӕмӕ сӕ ӕнӕзивӕгӕй ахуыр кӕнынц. Цалынмӕ зӕххыл ирон дзыхӕй дзурӕг уа, уӕдмӕ адӕм кад кӕндзысты кусгӕ, ахуыр кӕнынц ӕмӕ ахуыр кӕндзысты. Ирон номдзыд поэт, ирон аив литературӕ ӕмӕ литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, фыццаг ирон профессионалон нывгӕнӕг, зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг, Хетӕгкаты Къостайы ном зынаргъ у алы ирон адӕймагӕн дӕр. Къоста цардис тызмӕг ӕмӕ зын рӕстӕджы, фӕлӕ уыцы уавӕрты дӕр йӕ цард иуылдӕр сбаста адӕмы хъысмӕтимӕ. Ӕгӕрон уарзта уарзта йӕ фыдыбӕстӕ, ӕнӕуи цард ад нӕ кодта, йӕ мӕт, йӕ сагъӕстӕ ӕдзухдӕр уыдысты Ирыстоныл. Ирон фӕндыр райстон, кӕсы нӕм лыстӕг, Къостайы дзы федтон мӕхимӕ хӕстӕг. Уӕндонӕй йӕм дзурын, куыд фӕдзӕхсыс мӕн? Цӕттӕ у мӕ хызын ӕрвылбон мӕнӕн. Ӕмдзӕвгӕтӕ уарзын, дӕ зонд ын дӕлхӕст, Сӕрибарӕй хъазын, дӕ хурӕй ӕфсӕст. Куыд дзурын иронау, фӕфӕзмын ӕз дӕу, Ӕз уарзын дӕ номау нӕ бӕстӕ, нӕ хъӕу. Дзурон момын зӕхх, Мӕ зӕрдӕ дӕ дарын, Цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлдзӕхӕй, уӕлдзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Рагӕй мын нацу дӕ цӕстӕнгас дзуры, Рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын. Зонын дӕ зӕрдӕ кӕй ризы мӕ хъусы, Хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Гъеныр хӕрзбон, мӕ хур, нал мӕ уындзынӕ, Дардмӕ дӕ цудты ма цӕуыл дон. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ, Ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон дӕ зӕххӕй, уӕлдзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ тох мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Ма уӕд ма мӕт. Ма уӕд ма мӕт. Рагӕй мын ацу дӕ цӕстӕнгас цуры, Рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын. Зонын дӕ зӕрдӕ кӕй ризы мӕ цуры, Хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Гъеныр хӕрзбон, мӕ хур, нал мӕ уындзынӕ, Дардмӕ дӕ цухъхъайы ма цӕуыл дом. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ, Ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Тыхгӕнӕг хӕддзуйы, кӕд искуы фӕндоны, Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕ фӕсмонӕй, Ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Спасибо. Ӕгас Ирыстонӕн алы ирон лӕгӕн дӕр зынаргъ у. Къоста радта ирон адӕмӕн зынаргъ фӕндыр, ирон адӕмӕн бауарзын кодта ирон чиныг, ирон ӕвзаг. Къоста ирон поэзийӕн куыд рывӕрдта бын, афтӕ аив нывгӕнӕгӕй дӕр Ирыстоны фыццаг ирон лӕг уыди. Ирон нывкӕны дӕсныйадӕн дӕр йӕ уидаг Къостайӕ, йӕ уацмыстӕ куыд зӕрдӕмӕ хъаргӕ сты, афтӕ зӕрдӕ агайынц йӕ нывтӕ дӕр. Къостайы нывтыл нӕ цӕст куы ахӕссӕм, уӕд зӕгъдзыстӕм, зӕгъгӕ, Къоста нывкӕнынады дурсӕттӕг сабиты йеддӕмӕ куы ницы скодтай, уӕддӕр нымад уыдаид ирон нывкӕнынады бындурӕвӕрӕгыл. Къостайӕн йӕ фыццаг ныв уыд дурсӕттӕг сабитӕ. Иннӕ нывтӕй уӕлдай йӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзта. Нывмӕ куы ркӕса, уӕд у тынг арф ӕрхъуыдыджын ӕмӕ у реалистон. Хъӕздыг у хуызтӕй дӕр. Ныв асӕй стыр у ӕмӕ дзы сабитӕ рауадысты се мбӕрцӕй. Дыууӕ хӕххон лӕппуйы Арвы комы фӕндагыл. Сӕ иу пырх кӕны дуртӕ уӕззау дзӕбугӕй, иннӕ нымӕтхуды гонгуыбын йе стыр сау цӕстытӕй кӕсы комкоммӕ адӕймагмӕ. Сӕ цӕстӕнгас у ӕнкъард, сӕ цард сӕ хӕмы уыдзыны сӕ цӕсгомыл. Рахизырдыгӕй дзы ис телыхъӕд, ӕмӕ йыл ауыгъд ис хызын, ӕвӕццӕгӕн дзы ис афтид кӕрдзын. У ӕнтӕф, уый зыны уымӕй, ӕмӕ лӕппуты цӕсгӕмттыл ӕрттивынц хиды ӕртӕхтӕ. Рыг фӕндагыл фӕцӕуы фистӕгӕй хохаг лӕг. Ноджы дарддӕрӕй ӕрттивынц митсӕр бӕрзӕндтӕ, ронӕй-рӕтты сӕ сӕрмӕ мигъы гуыбылӕттӕ. Нывгӕнӕг сӕ тынг ирдӕй равдыста. Дурты хсӕнӕй зыны дидинӕг. Къоста уымӕй равдыста уый, ӕмӕ сывӕллӕттӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорз фидӕн. Дидинӕг у хорз царды символ, рӕсугъд царды символ. Ӕз бафӕлладтӕн, стӕй ма мӕ къух дӕр ныццавтон, мӕ мын хъӕрмаг дӕр ма тых, кӕдӕм бафӕлладтӕн, афтӕ у. Абон, абон бакусдзынӕ, райсом дӕр ма цӕй уынон, Къостайы рӕстӕджы театрӕн нывгӕнӕг нӕ уыд, нӕ сын уыд спектакльтӕ аив фӕлындзӕг. Къоста бавнӕлдта уыцы куыстмӕ дӕр ӕмӕ йӕ стыр арӕхстдзинадӕй дисы ӕфтыдта адӕмы. Спектакльты рӕстӕджы-иу адӕм нывгӕнӕджы ракодтой сценӕмӕ ӕмӕ йын кад кодтой. Къоста Алагиры аргъуанӕн пахуымпартӕ нывтӕ скодта, уыдон дӕр тынг диссаг сты, стыр цымыдис ӕвзарын кӕнынц адӕймагмӕ. Йӕ иннӕ ныв у кӕуӕгдзӕф. Тынг цымыдисаг у ныв. Галиуырдыгӕй нывы кӕроны стыр хъӕдын дзуар. Йӕ цъуппыл зӕгӕлӕй пергамент фидаргонд у, йӕ алыварс какон сындзӕйцӕг. Йӕ галиу къух дзуарыл афтӕ ӕвӕрд у, цӕмӕй йӕ цӕсгом дзуарырдӕм уа. Зӕд цыма ауыгъд у, афтӕ зыны. Тынг аив нывгонд сты йӕ дзыккутӕ дӕр, цыма сӕ рӕвдзӕф сабыргай фӕйлауы, уыйау. Ацы ныв чи фена, уый фыццаджыдӕр зӕгъдзӕн, уый ӕрмӕстдӕр дзуары ныв, фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Ацы ныв куы ныв кодта Къоста, уӕд тынг уарзта Анна Поповайы. Ӕмӕ Поповайы сурӕт стыр бынат ӕрцахста нывы. 10 азы дӕргъы ацы дыууӕ зӕрдӕйы бирӕ маз бавзӕрстой сӕ уарзондзинады сӕраппонд. Поповайы куы ахицӕн Къоста, уӕддӕр ма чидӕртӕ цыд йӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ус нал ракуырдта. Чызг дӕр йӕхицӕн ард бахордта цӕрӕнбонты кӕй не смой кӕндзӕн. Ӕмӕ йӕ ардбахӕрд сӕххӕст кодта. Амарди 80 аздзыдӕй зыбыты иунӕгӕй. Ныв кӕуӕгзӕд дӕр бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй аргъуанӕн уымӕн ничи балхӕдта ӕмӕ дзы иуылдӕр уыдтой Аннӕйы сурӕт. Зӕды сурӕт дӕр, йӕ фарсмӕ дзуар ӕмӕ сындзӕнцӕг дӕр дзурӕг сты Аннӕйы ӕнамонд хъысмӕтыл. Къоста нывыл равдыста йӕ уарзон чызгмӕ царды цы хъизӕмар ӕнхъӕлмӕ каст, се хсӕнады уавӕртӕ ӕмӕ йӕ ныййарджыты тыххӕй кӕй нӕ сырӕзт сӕ хъуыддаг. Аннӕйы цӕстыты Къоста сар скодта цӕссыгтӕ, йӕ цӕсгомыл дзы нӕ стыр ӕнкъарддзинад. Уый тыххӕй Аннӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕ боныджы афтӕ фыста, зӕгъгӕ, цӕрӕнбонты бӕллыдтӕн зондджын, хъӕздыг уды хицау адӕймагыл фембӕлынмӕ. Уый фыста, зӕгъгӕ, цӕмӕй уыцы адӕймаг йӕ зондӕй, йӕ дунеӕмбарынадӕй, йӕ бӕрзонд тырнындзинадӕй мын мӕ уды конд, мӕ зондахаст дӕр фӕхъӕздыгдӕр кодтаид, уыдаид мын ӕцӕг ӕмбал, ӕмӕ уый уыд Къоста. Къоста разынд ахӕм адӕймаг, фӕлӕ амондджын нӕ фӕци сӕ фембӕлд, сӕ фӕндаг иу нӕ уыд. Ах, хъазгӕ мӕ райгӕ фӕхӕссин ӕз дӕу, Нӕ ницӕйаг дунейӕ дардмӕ. Нӕ зӕгъин фӕлладтӕ, мӕ бон хӕссын нӕу, Ӕрцхъусит мӕ уарзыны зардмӕ. Мӕ фӕндыры зардмӕ дӕ буц сӕр фӕлмӕн Ӕруадис мӕ риуыл ӕнцадӕй. Фӕхуыссис дӕ бирӕ мӕ риуыл мӕнӕн, Ӕмӕ дӕ рӕвдауин мӕ зардӕй. Сабыргай дын бирӕ фӕзарин уӕд ӕз, Тӕмӕн калгӕ, ӕрдзы хъӕбысы, Ӕмӕ дын фӕзарин куыд тыхсы. Цӕйбӕрц хорз уарзын, фӕллойы фӕрӕз, У царды сӕрибар куыд мысы. Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут, Зӕрдӕйӕ исут цӕхӕр. Адӕммӕ уарзонӕй худут, Доны куы зилат уӕддӕр. Зӕрдӕ фестут кӕсӕнтӕ, Дзыллӕ феной ӕргом. Масты сын доны лӕсӕнтӕ, Цины сын уалдзыгон бон. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не кӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хуры цӕст уӕд. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не кӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хуры цӕст уӕд. Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут, Зӕрдӕйӕ исут цӕхӕр. Адӕммӕ уарзонӕй худут, Доны куы зилат уӕддӕр. Райсин уӕ дунейы уӕрцы, Фӕлӕ уӕ раттин лӕвар. Уадз ӕмӕ минтӕн уӕ фӕрцы Ма уа сӕ цӕсты рухс тар. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хуры цӕст уӕд. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хуры цӕст уӕд. Мӕ Ирыстон хурӕхсӕст уӕд, Мӕ Ирыстон хурӕхсӕст уӕд. Дондзау сылгоймаг. Нывы мах уынӕм хӕххон сылгоймаджы, кӕцыйӕн йе ккой ис уӕззау донхӕссӕн ӕмӕ уӕззаугай хизы хӕххон къахвӕндагыл. Йӕ мады фӕдджийыл фидар хӕцы чысыл гомкъах лӕппу, ис стыр сау цӕстытӕ ӕмӕ сӕ комкоммӕ кӕсы. Хӕххон сылгоймаг ӕмӕ йӕ лӕппуйы хуызы нывгӕнӕг махӕн равдыста ӕппӕт хӕххон адӕмы уӕззау цард, сӕ хъизӕмайраг цард. Чи зоны, ӕмӕ ацы нывы Къоста сныв кодта йӕхи мады сурӕт, кӕцыйы руаджы фӕиртӕстис ӕмӕ быныдзухдӕр кодта мысгӕ. Фыдохы бон ирон адӕммӕ рагӕй лӕгау-лӕгӕн куы ахуыссы йӕ зынг, уӕд ын фӕзӕгъынц рухсаг у ӕнкъардӕй ӕмӕ ныккалынц судзаггаг цӕссыг. Фӕлӕ дӕуӕй нӕ дзыллӕтӕ куыд зӕгъой, дӕ ном уӕд рухсаг, дзӕнӕты фӕбад. Лӕгӕн кӕд исты йе стыр ном, йӕ хорз кой, уӕлӕуыл баззад, уый у уӕд Къоста. Фыдӕй-фыртмӕ ирон адӕммӕ рагӕй кӕд искуы рцыди зондджын ныхас загъд, кӕд айхъуысти ирон лӕджы зард дардмӕ, нӕ талынг хӕхтӕй, уый уӕд Къоста. Къостайӕ цард нӕ сӕрвӕлтау ӕрхаста, мӕ буц сабиты авдӕнтӕ уызта, мӕ адӕмӕн рӕсугъд ӕвзаг ныууагъта, йӕ тугӕй нын ирон фӕндыр фыста. Ныр дӕр ма гъемӕ фидӕнмӕ фӕбырсӕм, зӕрдӕрухсӕй ӕфсымӕртау ӕнгом. Мӕлӕт дын ма уӕд дзыллӕйы тырыса, мӕлӕт дын ма уӕд дзыллӕйы цӕсгом. Къостайы чызг нӕм стыр хъуыддӕгтӕм сиды, Къостайы номӕй дзыллӕ ард хӕры, Къостайы туг нӕ къабӕзты ӕхсиды, Къостайы зард нӕ зӕрдӕты цӕры. Цӕй размӕ дӕ фидӕнмӕ фӕбырса, Зӕрдӕрухсӕй, ӕфсымӕртау ӕнгом, Мӕлӕт дын ма уӕд дзыллӕйы тырыса, Мӕлӕт дын ма уӕд дзыллӕйы цӕсгом. Ныв арӕзт у тынг рӕсугъд ахорӕнтӕй, уӕдӕ ма адӕймаг уымӕй рӕсугъддӕр цы фена царды. Нывгӕнӕг равдыста Ирыстоны рӕсугъддзинад, нӕ бӕрзонд хӕхтӕ, нӕ ивылд дӕттӕ. Ахорӕнтӕй у ныв тынг хъӕздыг. Нывмӕ куы кӕсын, уӕд мӕм дыууӕ Ирыстоны хсӕн таможнийы хуызӕн кӕсы, ӕмӕ цыма уыцы ныв куы нӕ уаид, уӕд дыууӕ Ирыстон баиу уаиккой. Нывгӕнӕг ныв куы ныв кодта, уӕд ын уыцы тур уыцы бынаты нӕ уыд, фӕлӕ нывгӕнӕг дӕр уымӕ бӕллыд. Абон Хуссар Ирыстон у хӕдбар, ӕмӕ ма ирон адӕмыл ӕрцӕуӕд ахӕм бон, ӕмӕ цӕрой хӕдбар, иугонд ӕмӕ размӕдзыд Ирыстоны. Нывыл нӕ нывгӕнӕг зонгӕ кӕны Ирыстоны иууыл рӕсугъддӕр къуымтӕй иудзинад. Уый у Къостайы мады райгуырӕн къуым. Бӕрзонд хӕхтыл цъӕх арвы бын бабукъ ис иу хӕххон хъӕу. Адӕм дзы нӕ зыны, ӕрмӕст дзы иу хӕдзарӕй кӕлы ӕнӕбары фӕздӕг. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хӕхбӕсты зын цӕрӕн уыд ӕмӕ дзы адӕм фӕлыгъдысты. Ирон ӕвзаг, мӕ фыдӕлты лӕвар, Уыдзынӕ мын ныййарӕг мадау адджын. Ды дӕ мӕнӕн мӕ зынаргъдӕр хӕзна. Дӕуӕй дӕн ӕз сӕрыстыр ӕмӕ кадджын. Ирон ӕвзаг, ды дӕ мӕ царды цин, мӕ рухс фидӕн, мӕ рӕсугъд фӕнд, мӕ зарӕг. Дӕ фӕрцы бӕстӕ тавы хурзӕрин, алантӕ скъифтӕ ӕмӕ сарматты кадӕг. Къостайы рӕстӕджы уынгӕг зӕрдӕ дзырдта: Чи мӕ фехъуса, уый мӕ кӕд бамбарид, чи мӕ бамбара, уый мӕ кӕд нӕ ферох кӕнид. Абон, 160 азы фӕстӕ зӕгъын хъӕуы Къостайӕн: Фехъуыстой дӕ ирон адӕм, нӕ дӕ рох кӕнынц. Ӕмбаргӕ дӕр дӕ бакодтой ӕмӕ архайынц, дӕ фӕдзӕхстӕ дын ӕххӕст кӕной. Къоста у Ирыстоны ном ӕмӕ кад, йӕ зонд ӕмӕ йӕ уд, йе хсар ӕмӕ йӕ уӕздан. Йӕ удгосӕй Къоста хъаст кодта, зӕгъгӕ, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Фӕлӕ Къоста йӕхӕдӕг йӕ уацмыстӕй скодта йӕхицӕн ӕнӕмӕлгӕ цырт. Адӕм уарзынц Къостайы ӕмӕ йын кад кӕнынц. Цалынмӕ зӕххыл ирон дзыхӕй дзурӕг уа, уӕдмӕ ирон адӕм кад кӕндзысты Къостайӕн ӕмӕ йӕ ахуыр кӕндзысты. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл сыххӕст 160 азы. Къостайы ном стъалыйау ӕрттивы Ирыстоны адӕмы сӕрмӕ. Цӕудзысты азтӕ, цӕудзысты ӕнустӕ, фӕлӕ ирон адӕмы уарзон хъӕбулы ном никуы ахуысдзӕн. Йӕ ном нӕрыд ӕмӕ нӕрдзӕн, ӕрттывта ӕмӕ ӕрттивдзӕн Ирыстоны митсӕр хӕхтау. Ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон ирон дзыллӕ скодтой Хетӕгкаты Къостайыл зарӕг. Поэт йӕхӕдӕг уыд Херсонмӕ хаст, скодтой йыл зарӕг, кады зарӕг, ӕмӕ схуыдтой Кавказы хӕхтӕй стӕхӕг цӕхӕрцӕст цӕргӕс. Жарды. зӕгъой. Сызгъӕрин тауӕртӕ сӕрдӕ кӕндзӕни дӕ кой. Уадз дӕ кӕсы зарджытӕ нӕ Ирыстоныл зӕгъой. Баззадин Хетӕгкаты Къоста. Рӕсугъддӕр ирон зарджытӕ ды махӕн сфӕлдыстай. Тӕхудиаг дӕм кӕдӕм, чи райхъуысти нардӕй. Кӕддӕриддӕр дӕ бӕрзонд ном цӕргӕ кӕндзӕн, цӕргӕ. Тӕхудиаг дӕм кӕдӕм, чи райхъуысти нардӕй. Кӕддӕриддӕр дӕ бӕрзонд ном цӕргӕ кӕндзӕн, цӕргӕ. Сарга кӕндзӕн, сарга. Уыйадыл нӕ мадзал фӕцис. Стыр бузныг зӕгъын ӕз абоном лицейы, аивӕдты лицейы ӕртӕ хайад дӕр хайад истой. Уый ныв кӕныны хайад, уӕхӕдӕг сӕ федтат нывтӕ уӕ разы сты. Уый хореографион хайад ӕмӕ музыкӕйы хайад. Стыр бузныг сын зӕгъын, чидӕриддӕр ацы сывӕллӕттимӕ бакуыста, чидӕриддӕр сӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Ӕмӕ мӕ уырны, Къостайы фӕдзӕхстытӕ ӕххӕст кӕй цӕуынц. Хай ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕттӕ абон цы равдыстой, хауи мӕнмӕ гӕсгӕ Къостайы ном дӕр нӕ фӕрох уыдзӕн, ирон ӕвзаг дӕр нӕ фӕрох уыдзӕн ӕмӕ Ирыстон размӕ цӕудзӕн. Стыр бузныг уыд иуылдӕр, стыр бузныг сывӕллӕттӕ. Къостайы хайӕ фарнӕй хайджын у. Я хочу сказать на русском языке, потому что свои мысли я лучше излагаю на русском, к моему стыду. Несомненный факт, что Англия гордится Шекспиром, Германия гордится Гейне. Золя – это достояние Франции. Достоянием нашей страны, страны аланов, скифов и сарматов, чьими деяниями гордимся сегодня мы, конечно же, является Кусталь Иванович Хетагуров. Сегодня в этом мире, когда везде полыхает война, я хочу вспомнить пророк Куста Хетагурова и ортодоксальные ценности, которые заложены в пророке. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенное отечество мое. И здесь я хочу упомянуть, конечно же, Демиурга Пушкина, который высказал тоже ортодоксальные ценности русского народа. Когда народы распри позабыв, в единую семью солются. И Коста Хетагуров, и Александр Сергеевич Пушкин, достояние России и Осетии, а мир един, и мы живем в билингвальном пространстве, и оба языка для нас родные, потому что в нашей Конституции вторым государственным языком является русский язык, Они в унисон пропели песню дружбы, единения и любви к друг другу. Огромное спасибо Фатиме Германовне, огромное спасибо креативной части Государственного лицея искусств, огромное спасибо всем тем, которые приложили руку, чтобы провели вот такое незабываемое мероприятие и еще раз вспомнили и высказали, и выказали свое блистательное отношение к имени Осетии, Косталю Ивановичу Хетагурову. Спасибо. Афтӕ рӕсугъдӕй суанг 108 выступать кӕнӕд Хуыцау сомон раттӕд. Мӕн фӕнды, Фатима, бузныг зӕгъон, иу лӕгӕн кӕсы ашы лицей сфӕлдыста. Мӕ хуызӕн фыдӕбӕттӕ сфӕлдыста, уый зонын. Лаврент Павловичӕн стыр бузныг. Хардам цалхоттӕн ӕрцӕуын иууылдӕр кӕрӕдзийы фарсмӕ лӕууынц, иууылдӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ херын мӕнӕ сымахмӕ цы группӕтӕ уыдон кӕзӕнӕн хъӕуы кӕрӕдзийы фарсмӕ балӕууынц алы мадзалы дӕр. Фӕлӕ мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды уӕддӕр лицейы сывӕллӕттӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн кӕзӕнӕй хъӕуы, фӕлӕ лицейы сывӕллӕттӕн чи зоны, афтӕ рӕсугъд ӕмӕ афтӕ аив уымӕн дзурынц, ӕмӕ семӕ Фатима Германовнайы хуызӕн ахуыргӕнӕг куы кусат, кӕй зӕгъын ӕй хъуамӕ тынг хорз дзурын райдайай. Бузныг уын иуылдӕр ӕрнабон Фатима цы загъта, Къостайы аз у махӕн, ирон адӕмӕн. Ӕмӕ мах сӕрбӕрзонд кӕмӕй стӕм, уый у махӕн Къоста. Ӕппӕт адӕм нӕ кӕмӕй зонынц, дунейы адӕмтӕ нӕ кӕмӕй зонынц, уый у Хетӕгкаты Къоста. Мӕнӕ фӕдзурынц, зӕгъгӕ, Къостайы уацмыстӕ тыхджын бирӕ сӕдӕйӕ фылдӕр ӕвзагмӕ тӕлмац ӕрцыдысты. Ӕмӕ нын мӕнӕ ныфс дӕр бавӕрдтой, зӕгъгӕ, нӕм ӕрхӕццӕ уыдзӕни ӕхсай ӕвзагыл дзырд цӕуы, ныббар мын кӕд иу дӕм мӕ зарӕг, ну и так далее. Чи зоны, нӕм уый дӕр хӕццӕ у, фӕлӕ ирон адӕм, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бирӕ азты цӕрут, дунейы фарнмӕ хъахъхъӕнӕг уӕд а дунейыл. А дунейыл сӕрбӕрзонд цӕмӕй уат, уый тыххӕй уе взагыл фидар хӕцут. Алы ран дӕр цӕуынц мадзӕлттӕ. Уӕдӕ телевизормӕ бакӕс, уӕдӕ газетӕ фен, алы ран дӕр мадзӕлттӕ. Фӕлӕ мӕ мад дӕр абон афтӕ кӕсы мӕ ацы мадзалы хуызӕн дзы ничи уыдис. Нӕ йӕ зонын цӕмӕн, фӕлӕ мӕнӕ куы фехъусын, мӕ аивӕдты лицейы мадзал исы, уӕд мӕ къӕхтӕ сӕхуыдтӕг лидзын байдайынц ардӕм, уымӕн ӕмӕ ӕз ам зонын тынг ӕнгом коллектив, тынг ӕнгом коллектив. Иу дзы иннӕ фӕкӕлын нӕ бауадздзӕнис, алчидӕр иуварс балӕудзӕнис мӕ. Уый кӕмӕй цӕуын байдайы? Уымӕн ӕмӕ уагдонӕн йӕ хистӕр куы бӕзза ӕмӕ уый куы уарза йӕ кусджыты, уӕд иннӕтӕ дӕр уыдзысты афтӕ. Мӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувын, Лаврентий Павлович, мӕнӕ ахӕм коллектив ын кӕй ис, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ кӕй уадзут, уый.